Kajani takuk tei bukuk chong norong no kaisa phunukmung kaham income khainai chini tipra sarokni bagui important wngkha rabat kebo rabat bagan malik kebo rabat bebsa business khaio abo haikhe no tipra sarok tabuk rang khlaiui choli tonglai o rang ajiui choli tonglai haikhe khajani takuk tei bukuk chong norok no ang phunugui tongo video ni bisingtwi naidi norok oro rabat seed rabat scrape buini sibara dam kwbang khlaiui direct phalpai mannai o jagao obo wngkha Gaboddi bazar sipahijala district ni paikha hinkhe norok oro mannai kokduk number bo rijak tongo mobile number norok o jaga bo jogajuk khai pai mano o channel ni bisingtwi khe norok no obono kaisa phunukmung joto je mansa kwbang rabat tubui mankhe norok ni kwbang phalui manai tei o rabat godown no norok no ang charidike gurugui phunugui tongo nainai di o rabat phalui se tabuk chini tipra sarok kisimisa rang aji tongo haini bagui norok naidi kwbang rabat phalna muchungkha hinkhe o jagao jogajuk khai di nasigini di o godown je kotorma ba oro je scrap bangmani punjab bodi gari khungdam chikung gana hablok chawi tongkha oro ang kisa kasaui nog no phunukha obo ani channel torot chikhe phunukha nainai di tei bo phunukna tongkha nog no iko borom seed yang o hwnkhe manager achukjak tongo oro bo tongo vipul trader hinui oro norok phai mano naidi iko manager achukjak tongo.